Gare ase amang'ana arengete na siasa ase ebunge eyio ya Nyaribari Church baria bakorigia ebirogo bi'oborai korwa ase ebunge eyio ase chinsemo chionsi ime y'ebunge eyio gochakera ekero ki'obo MCA nigo bono babeire bakoboria abamenyi b'ensemo eyio kobabwasia aba mbari bakorigia ekerogo goetera ase ekiama kia UPA gose UPA Nigo batebire buna ekiama eki bono nigo ekebwatanenetie omogusi ase obwagare, ase banyarire bagoteba buna eki nakio ekiama abanto baente kobwaterana ase omo, erikoene eki buna nkoakera bare baria bakorigia ebirogo goetera ase ekiama ekio, eri gosiria ekiama ekio ase obochori bore bosio. Nigo chingaki echi batebire buna buna orogongo rwa Gusii boigo ndobwente kwegokeria ekiama kia UPA, Eki batebire buna kegochia kobwatania omogusi amo anene ase emiaka egocha magega y'obochori obonene koera omotienyi o gatano na gatato, omwaka oyo iga bwe chilifu bibere na emerongo ebere nebere. Ase amarieta ane igo nkorokwa Kefa Mogaka, omo-MC o Kisii Central. Igo twaigwananire iga, togosaba abanto baito ba Gusii basapotie eparty ya UPA, eke nekiama ki'omogusii. Tokogenda Western babwate ekiama kiabo, tokogenda Sigisi mbabwate ekiama kiabo, tokogenda Bogere mbabwate ekiama kiabo. Igo togosaba abanto baito ba Gusii bakere ekiama giaito kia UPA kebe buna Ford People yarenge. Nario ekero tokogenda ko negotiate aaria national government, naintwe twateba ng'a ekeki yaito tobekere aye gekogera ntwa support eserekari under eyio ero under Azimio ega support omosike Raila Amolo Odinga. Aba baminto bonsi tokorigia ebirogo. Twe aba bare chipati chinde, intwe twairwe twatebire ng'a intwe buna ba UPA, etochi gokora emekutano na chikampeni chia amani. Na barabwo twabasabire bakore chikampeni chia amani. At the end of the day, Nyasaye agochora omogambi goetera ase abanto baye. Amarieta Steve Arika korwa eward ya Ibeno nkoboria bwa MCA ase eparty ya UPA. Alama yaye ne epigipigi. Igo Ngosaba buna bono korwa baria b'ewodi ya Ibeno, ninde tayare barente chiachenda chiabo asende, egere tore inki batete gokora, mbabwatire ase emiaka eye etano, eyende naende tomoche kogenderera gochia motwe. Igo tiga twanchane ande onsi, gokora omonto onde okoboria ekura. Aba iga mokonya korwana obio obo igo koba y'omorai. Nabo aye okorwana, intwe twacha twanywa echaye amo, lakini inwe isiko mogenderete korwana. Tiga twanchane, totware omorembe.